¿Sabías que hay un animal que puede sobrevivir a una licuadora? Las esponjas marinas no tienen cerebro, corazón, ni órganos. Pero si las destruyes en células individuales, pueden regenerarse completamente. Literalmente son como un rompecabezas viviente que se arma solo. Y lo mejor es que, limpian el océano, viven cientos de años y pueden tener compuestos que curan enfermedades. Y tú pensando que eran solo adornos de acuario. Las esponjas marinas son como alienígenas del mar. ¿Te imaginabas que algo tan simple fuera tan increíble? Dale like y sígueme para más datos que te van a volar la cabeza.